Uba HDR lengdo hakalai tarik urampang ula one tap kerteng hakmat jangka returning officer is Khasi Hills bani airang nagamentakan di election arjar arpulai na soyong constituency na Kasa United Democratic Party UDP. Habakran sikilat patai kubor uni ukurtong ula yathu ba usngus Cambridge banjo ya kajingjab. Ula yathu ba ula syak kentho na kiwe ki kertong ki ba ong ba ulang kubudieng bilat bamla syu ban mi so. Na kalyang jeng upan ula yathu ba usngau lengo ya kani kajing ong namar umjudan hangnu ru ba udieng bilat un pen mi so. Lawan sendera ni urang ba di kibahi yang hasem rengkat ispangut kinung kershan bat kidekot jangka seng UDP. Ngasko ba kadap da kajingsikan sudah. Bangayui ba gajingi jeng upai ba galawan pai biang mentah. Ba pinsai haka arterik ya ke result ke bani. Kita kimat bang khmat ya kecope. Kaba kimat bah khmat juga kalong ba ngan hapan serdap ngan hapan repair ya ka jingjot jeng konsumsi kaba kabala pay kabala jot mentah perosan senap amdon Henry ki dingso ki ba tu kertong ya pi wong ba kase bilat badon dingso ngangampat jiosno babanu ding bilat un so kai hari tang itu kiso thang ki badon sia te ki lada pisiat ki hap lada piyu te ki thar te menta ki briu ki la thar ya kan ke NPP na so yang susi bangan don bat ka parti trairi ka bakanong rim ke jongka kalong ban kentiu banra ya ka jaj benriu lajok kinong alam kisami kinong alam boleh ndong iduna. We have got abundance of leaders in the regional parties. Obviously, naka party kejongi we are fighting ngi yakun ngi the election. Apo ka jingalam jong ba medba lengdo. If the party comes to power, obviously, Medba lengdo will be the leader.